Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Erzurum ketesi tarifiyle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Ben farklı şekilde hazırladım. Umarım sizlere de fikir olur. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma 1 paket yaş mayayı elimle ufalayarak alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 bardak ılık sütümü de ekledikten sonra 1 bardak ılık su ekliyorum. Çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Mayanın eridiğinden emin olduktan sonra üzerine 1 bardaktan 2 parmak eksik olacak şekilde tereyağım var. Tereyağını ekliyorum. Üzerine yarım bardak kadar sıvı yağını da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde 2-3 bardak kadar un ekliyorum. Unun üzerine 1 yemek kaşığı dolusu tuzumu da ekledikten sonra tuzu ilk olarak unla karıştırıyorum. Daha sonra spatula yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar elimdeki spatula ile karıştıracağım. Hamur yoğunlaştıktan sonra içerisindeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu tarifi ben Erzurumlu komşumdan aldım. Gerçekten ben çok beğendim. Hatta bayıldım. Mutlaka tarifi denemenizi tavsiye ederim. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra içerisindeki spatulayı çıkarttım. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamurumu bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Toplamda 9,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Sizler daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu masada 3-4 dakika kadar bu şekilde güzelce yoğuruyorum. Toparladıktan sonra hamurumu yoğurma kabına tekrardan alıyorum. Hamurumu yoğurma kabına tekrardan aldıktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. Kalınca bir sofra bezinin arasına sarıp o şekilde oda ısısında 1,5 saat kadar mayalandırıyorum. Eğer vaktiniz varsa 2 saat kadar mayalandırabilirsiniz. Kete hamurunun ne kadar güzel mayalandırırsanız keteleriniz o kadar lezzetli olacaktır.
Kete hamuru mayalanırken bu arada bizler de iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımızın soğuk olması gerekiyor. İç harcı için 100 gram kadar tereyağını tavama aldım. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı tamamen eridikten sonra üzerine un eklemesi yapacağım. Bu arada ben iç harcını biraz fazla hazırladım. İsterseniz yarı ölçüden hazırlayabilirsiniz. Ben yarısını tatlı, yarısını tuzlu olarak hazırlayacağım. Dilerseniz sizler sadece tatlı, sadece tuzlu da hazırlayabilirsiniz. Tereyağı eridikten sonra 3 bardak un ekliyorum. Çok fazla un ekleyerek çok fazla kurutmayın içini. Yeteri kadar un ekledikten sonra bu şekilde 4-5 dakika kadar kavuruyorum. Kokusu çıkıncaya kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Helva gibi uzun uzun kavurmanıza gerek yok. Bu şekilde topaklanması benim için yeterli. Eğer seviyorsanız bir kahve fincanı tahin de ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Hem de yerken dağılmamış oluyor. İyice kavurduktan sonra içerisine 1 su bardağı kadar cevizimi ekleyeceğim. İsterseniz ceviz eklemeyebilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınızda takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Cevizimi ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Cevizimi güzelce karıştırdıktan sonra yarısına tuz, yarısına da şeker ekliyorum. Şeker miktarını ve tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben tuzlu olanına 2 çay kaşığı tuz, şekerli olanına da 1 çay bardağı şeker ekledim. Bu şekilde şekeri tam geldi benim için. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ayrı tabaklara alıyorum. Tekrardan karıştırıyorum. İç harcını kenara alıyorum. Mayalanan hamurumu tezgaha alıyorum. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamurumu toparladıktan sonra hamur kartı ile ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıp bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra un serptiğim tepsiyi alıyorum. Üzerini streçle kapatıp kenara alıyorum. Hava almaması gerekiyor. Aksi takdirde kuruyacaktır. Ekstra üzerine bir mutfak havlusu atabilirsiniz. Bezeleri 10 dakika kadar dinlendirdikten sonra ilk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak hamurumu açıyorum. Sadece bir tane açacağım. İlk etapta merdane ile biraz büyüttükten sonra oklava ile devam ediyorum. İsterseniz sadece merdane veya sadece oklava kullanabilirsiniz.
Hamurumu yeteri kadar büyüttükten sonra içerisine hazırlamış olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum. Yağın her yerine değmesine dikkat edin. Bu yaptığınız ketenin kat kat ve tel tel olmasını sağlayacak. Yağ karışımı için 150 gram kadar tereyağını erittikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağını ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Ilık olarak kullanıyorum. Hamurun her yerine gelecek şekilde yağdan sürdüm. Daha sonra merdaneyi yağlıyorum. Rulet yardımıyla bu şekilde kestikten sonra merdanenin üzerine sarıyorum. Size ayrı iki şekilde göstereceğim. Hangisi sizin için rahatsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Alt tarafını bu şekilde tutturduktan sonra 2 yemek kaşığı kadar iç harcından koyuyorum. Bu şekilde yerleştirip kenara alıyorum. Hemen sizler için kapatma işlemini tekrardan göstereyim. Bu şekilde kapattıktan sonra içerisindeki katı yağın donması için kenara alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde diğer şeklini de yakından göstermek istiyorum. Yağladıktan sonra rulet yardımıyla kestim. Bu şekilde orta kısımda topladım. Yağlı kısmın avucumun içerisinde kalacak şekilde sarıyorum. İç harcını koyduktan sonra kapatıyorum. Güzelce kapatmaya dikkat edin. İyice sıkıştırdıktan sonra katı yağın donması için kenara aldım. Katı yağ donduktan sonra elimle bu şekilde büyütüyorum. Daha sonra isterseniz merdane ile büyütebilirsiniz veya tamamen elinizle de büyütebilirsiniz. Altını üstünü çok az unlayabilirsiniz. Kat kat olduğu için merdaneye ufak ufak yapışabiliyor. Bu şekilde açtıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Üzerine 2 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı yoğurdu karıştırıp sürdüm. 180 derecelik fırında pişirdim. Ses kaydı yaparken fark ettim, o kısmı kesmişim. Umarım sizler için sıkıntı olmaz. Hemen ketelerimi yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel oldular. Bizler çok beğendik. Umarım sizler de tarifi denediğiniz zaman çok beğenirsiniz. Sizler ketelerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.